Right now, Angela, the matter wey carry come social media say Anita Joseph go duduvaga native doctor plus say im dey duduvaga other men. Anita Joseph right now, im husband don come reply Angela Okorie. My people, make una carry joke, make una come hear wetin dey play for social media. This matter, e not ready to end. Unveiling the secret now we wan come see right now. Eh? If to say na me be this man, Anita Joseph husband, I for no even talk. Because e don come reply Angela Okorie, this matter, e go come too long. Too many secrets go come dey come out. From the look of things right now, una know say Angela Okorie, e no get husband. But e get pikin, e no dey with your husband again. This time wey be say e no dey with your husband again, e ready to spoil other people own. The reason wey Anita Joseph keep quiet ever since be say e no want wahala because e know say e dey husband house. Make somebody no come use her anger come take spoil im own marriage. Na im make am keep quiet o. But im husband no gree use the sense wey im own wife dey use because e no want more exposure. Na there im husband come begin dey talk say, make this our sister, Angela Okorie, make e bring more proof. The way when the husband come talk this kind thing, say make e bring proof. Una know wetin happen? Angela Okorie, e don come still bring another proof concerning wetin dey happen. No say Oyibo matter even dey. I take go dey duduvaga Oyibo. I go dey put am for the page, make una read am by una sef. No be me talk am, una go see am with una two eyes. Say see wetin dey play. Una see matter. Make I read wetin they call am. Anita Joseph husband write come out to Angela Okorie o. Now Angela Okorie come reply am because na words dey bring words. He say, my people, make I read wetin this man talk o. You know, I ain't take put am for here. He said, if someone comes out to accuse another, he or she must provide proof. The burden of proof lies on the accuser and not the accused. He didn't stop at that. He went further. He said, that is why Peter Obi took container full of proof to the court. Stop asking people to defend unproven allegations. If the accuser doesn't provide irrefutable evidence, just ignore and move on. XYZ did so and so. No wahala. Drop evidence. If you don't have evidence, keep quiet. Una dey hear something? When Anita Joseph husband come drop this post, the thing come make Angela Okorie para. He head come twist dada. He come think say he dey joke when he talk say he get proof wey he go take scatter everywhere because he don dey para now. The reason wey he even dey make this babe dey para now, we no know wetin Anita Joseph do am. Because he with Anita Joseph, they never come quarrel for outside before or come talk anything against themselves. So, una know wetin this babe do? She do finish. He carry another one come agboza. To come show say yes, he ready to scatter anything wey they fit scatter. Abba, Angela Okorie, why? You don first talk one. You no let her even rest. You do finish, you bring another proof. My people, the proof wey he bring be say, una go dey read am for my screen o. He say Anita Joseph. He say he join when they go dey duduvaga Oyibo. He say the one wey they even go, wey they go do threesome with Oyibo, three Oyibo men dey there o. He say when they reach there, they collect their phones. They tell them make they naked, they naked them. Na so they begin dey hammer, hammer the Oyibo. Eh? At the end of the day, na Anita Joseph be the person wey be say he even come give them the money wey Oyibo take do to vaga them. He say Anita Joseph gave somebody 70,000 naira. My people, make una read am for my screen there. E dey there. Na the evidence na im be that one. Una go even see am say no be even new. Una go see am say no be say na new post. Na old post like that. Na say don old. E go bring am out for where dem dey keep things, evidence when dem wan disgwagwa themselves. So all this kind matter wey don happen for long time, una still keep am. Una dey keep am for the time when be say quarrel go dey, make una take disgrace una self. Una no see say na una self una dey disgrace. The one wey pain me pass be say na this Anita Joseph na im own pain me pass, because she no want wahala. She stay put for her lane. E no follow this Angela Okore dey talk o, because e wan make the matter mellow down. Na im husband come carry im head come and say, "I want proof. If you have proof, start bringing it." E don dey bring small small come out o. E don dey bring small small come out o. Dem no dey tell small pikin make e no get big teeth, provided lips dey wey e go fit take cover am. Why you dey come dey do all this kind thing now, Mr. Man? Whether all this one wey be say Angela Okore dey carry come out, whether na still lie lie, na only God know, because nothing wey dem no go fit do so that dem go dey the winning side. My people, una dey see matter wey dey play. I don dey tell una, make una draw una ear, make una dey hear wetin I dey tell una now. For those of una wey sabi tell matter to una friends secret, make una stop am. All the time wey we dey come social media, come dey talk for social media, say see wetin people do. No be because say na we sabi talk pass, na we be Oduga. No, we dey tell una make una take learn, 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 learn. Woo! Ogoro must jump. Anita, wetin dey happen? Your name don enter story again. Wait, so all this matter wey dey happen now, dem dey deliberately dey carry this matter come out so that we go forget about Yul and Judy Austin. Make una just stop o. Make we settle one first. This matter between Nollywood actress wey dey do Duvaga native doctor and the one wey dey sleep with married men and women, that one no concern us. Make we settle the matter between Judy Austin, May Edochie, and wetin they call am? Wetin they call am? Yul. I don tire for all this one wey una dey do right now. Because, and at the same time, wetin they call this woman, Judy Austin, e don come tell us say e need to come tell us wetin happen for 8 p.m. Nigeria time. Make una let us get time take go watch that video wey e wan do. We wan see, we wan ask am question. E say make we carry question come. But all this matter wey una just dey do right now for social media is uncalled for, my people. All the things wey una do together, una come come out come dey talk am for social media. Una no see say devil wan bend una mouth. You, Angela Okorie, all this matter wey dey happen, you no join. You wey be say this lover bring, come show us, let us know say you dey do threesome. You, the woman plus your husband, three of una, una dey do licky licky and sucky sucky together. That one never reach you. Eh? Because say Anita Joseph right now in the husband house, you dey find as you want to drag am come out, make himself comot for husband house. E no good. Wetin una don do long long ago, and now you wan come dey expose everything. Abba, think well now. Think of the period wey be say una be friends. Though I no encourage, I no dey say wetin Anita Joseph do. If na true say e do am o, I no say make e go as e dey husband house, make e go dey do vaga for outside o. I'm not in support of that. But whatever they did before is na social media wan come dey expose her. Eh? If it is true, my people, this matter, e don tire me. I no know wetin I wan talk again. Anyway, the only thing wey una fit do for me, for those of una wey una know say una love me, abeg, share my video. Click on the like and the love button. Just keep sharing. Leave your comment concerning the matter wey I come tanda. E no easy to dey carry news come dey give una na. Abba. Eh? Eh? E no easy. I'll see you now in my next video. May Baba God make he bless una yafu yafu. One love and do have a great day. Bye.